Já, Garðar, þið voru heldur fáliðaðir í dag. Já, við hérna ætlum að vera 10 en endum við 6. Svona kortir í 7, þá fengum við vita það, við erum bara 6. Já. En á góðmet, þrátt fyrir við fáum, sko. Hverju viltu kenna tapinum? Dómaraskandal, þetta. Menn hafa ekki séð annað eins inn á vellinum. Það er svo illa dæm. Nei, við vorum bara, við vorum ekki spilað í Njarðvík, sko. Við hérna erum með svona bumbubolta einu sinni viku, þannig að þetta var kannski á munun og liðum, sko. Það var ekki jafnt. Nei, við sem sagt völdum Karlsberginn og svona, þessir völdu að vera í ræktinni. Þannig að það sást í kvöld.